kuyi-boyfriend yakho yasemakhaya akhethiwe ingane, wathi ingane izoba intombazana. Manje amanzi ayaphuka-ke, aphuka igijimele esibhedlela, egijimele esibhedlela kuphuma ingane yentombazana. Manje le boyfriend yakho yasemakhaya ithi hhayi, angibathandi amantombazana man, ngifuna umuntu ozongikhulisela umuzi, bithatha yonke into iyavaya. Hhayi-ke usale nengane bafethu ngakho ukufollowa, ukulayikha, ukukhomenta, uku-react. Hhayi-ke ingane-ke ayikhulise lo single parent-ke, khule nayo ingane, ifundise ifundise nokuthunga. Hhayi ingane ibheke boma-model laphaya, seyithande ukuba imodelinyana, isesigele, ifunde kakhulu. Yazini 16 years later laphaya ingane iya-graduate laphaya college. Hhayi umama-ke u-proud, ujabulile-ke, ingane sekuyi-model manje, hhayi seyiwina ama-award manje. Hhayi-ke sekuwuwe isibotho, bakuqedile abafazi. Hheyi kla, nayi le ngane yakhona, umfazi wakho bakhulile, uyababona, uyogijima laphaya uyoncenga, bathi for sake wena